O la e valid lava le lua suspension. A o la foi ua tapena ia ave le isi ana, ave le isi ana petition i totonu o le totonu o le Palemene i le tulaga lea ia Oliver. Ou te tatalo, ou te tatalo ou te faia mea. Pe i ai se mea lea fefefe foi lele ka mafai a ka fiafia o loa i lua Yeah. Ou te tatalo ou te faia le mea lena. A fako lea la ua maua, la ua maua le pepelo. La ua maua le pepelo. A o tatalo talo au e fai le mea lena. E le faapea e taofiofia ai matou. A ua tatau foi ona amata ona ila. Aua ua oo lava i le latou vaega ua leai se isi o toe ua faasiugatua. Masalo na te le o iloa le mea lena, ua matua faasiugatua. I. Na ou sau ananafi, na ou sau ananafi ua tu atu i i. Ou te, a, o lona uiga o le faaiuga televa i le 12, afa 12 i le aso Aso Lua. Aso Lua, a. Ae 12, oi ae ta le 9 ou sau. Ua tu atu i i le taavale. Ou te le iloa pe na lele mai lana taavale. Ae na ou faalogo, na ou amia tama ia i tua. O le a le taavale lea? Fai mai sau taavale na telefoni mai ia Lauofo Fonotoe la i Niu Sila i le gasegase o si ona faletua. Ae telefoni mai le tama, alu se isi e aumai le taavale la i lou fale na o atu le vaega avatu i uta. A, o atu lava latou ave i uta i le fale o Fonotoe ae le aumaia i i. Alu se isi aumai i ina e tuu i ina e faaaoga loa e le taitai o lea na o atu lava latou avatu. Ia na la lea na toe aumai ai i i. E ui lava ua 2 tausaga ua second hand. A, ia ae ou te, ma o i ai lava lou taofi ou te le fia talia ni taavale e aumai i aiaiga faapea. Ia, a ua oo nei ananafi ua toe manatu atu, a, ua uma foi lena taimi. E talia ia le latou faaaloalo i aga faatamalii. Ae talia la lau Afioga le mea la e faapipii i le laisene fai mai o le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene. Ia, aua foi o le, o le mea lena lea ua toe, a, o lea ua toe, ua toe foi lava i le mea na i ai. Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene. A, ua fafo ia e le oo mai i ai se pule a le, o le a sa ou taitai au ia e le, aua o mea na e le pule mai ai le Palemene. Ae pei la se mea fou lena lea sa taumafai ai latou i le faiga la lea ua soloia nei e le Faamasinoga. Ia, e ui lava ina ese le agaga na aumai, ae faafetai pea, ave pea le faafetai i le tulaga foi o le aumai o le taavale ou te fealuai ai. O le agaga lena na i ai muamua, o matou na amata le mea lea. A, na ona uma lava o le iuga a le Kapeneta, e le i tau fesili foi po o ai. Na ona uma lava po o ai e aumai ai. Na ona uma lava fai ma le faatonuga a le Ofisa o Tupe e ave le taavale, taavale fou lava. E leai lava foi ma se matou toe faalavelave. O mea e fai i le loto mama. A, ia, a o le mea lea ua tupu i le taavale lea, ou te le iloa ua matua tumu le anoano o mau tusi upu ua agai i ai le taavale. Ia, e se mea e, o le atunuu lenei o le atunuu kerisiano. Te lagona lou saogalemu pe a e tietie i le taavale. Pau lava le mea ke ua ua gofo se isi o lakou ma vilivili se mea i lalo e alu alu lava pa le pau. Le ala foi lea na ou avea i inisinia ananafi. Siaki uma, siaki uma le taavale pe le o i ai se pomu i lalo. E i ou alu alu pa. E o tama ia e fai pomu uma. Lau Afioga, fia fai le mataupu ma Laauli lea na tuuaia ai tupe a le Malo e faapea o lea na faaaoga ai nai auala. E le le o le sao lena. O le sao lena ua faitau miliona ma miliona ma miliona ia tupe sa faaaoga ai lau fanau. Ia ma faitau miliona ma miliona ma miliona tupe sa togafiti ai au. Ia ma le tulaga o lou faamalosia o lau fanau e, o le ala ia i uma lava faamatalaga i o i faila o le Malo ke mama ma na mea. Aemaise o lea sa saofai ai Fiame i totonu o faiga o nei iuga e leai ma ni mea faapena o fai. Ia, e ma a fai faamasinoga o tapa Fiame e loko e molimau. E loko e molimau i le faamasinoga lea. Aua e ia te au o la e i ai faila. La e i ai faila se i o lea la e galue lava le la e lava le taimi e tapena ai ina ia aua ne i avatu ae tulai mai se faaletonu. La la e lafo ai i loia. A o o lea foi ou te maua ia upu faamalosiau ai si o le FAST. Tautuana ma oe ia faaauau faamasinoga. Ia ou te faafetai foi i sui o le FAST i le latou faamalosiau mai ia te au. Ia lea ua popole solo po o le a le tulaga o le a oo i ai. Ia ou te faafetai foi i Gauso. Ia, masalo ua maea a matou fesili lau Afioga, avatu ai le matou faafetai i lenei taimi mo le faaavanoa pea o lou taimi. Ia, faamalo. Sa i ai le fautuaga foi a le isi faifeau ia maua matou i loto faamagalo. Matou te le iloa po o i ai se mea faaletonu, a ua leva ona matou faamagalo. A, leva ona matou faamagalo ia le vaega lea. Ae o lo o mamafa le manatu i le mea lea o le mea lea na matou molia ai nei. Ina ia manino lelei le mea lena, sa ou tali i ai. E ma ou faamanatu ia faataitaiga foi na fai o le tatou Alii. A le tatou Alii o le Atua, the God of mercy, le Atua o le alofa. Ma le alofa mutimoti vale na afua ai ona ona afio mai ma faasatau na te amo ina uma o tatou faaletonu. Ia, o lea atoa i le tatou Alii le alofa ma le faamagalo. Ae o le isi faataitaiga lelei na ia faasino mai, o le taimi na lauga, lauga, lauga ia Iesu i le au Farisai ma latou, lea latou te faaaoga faale-mamalu le malumalu e afio ai le Atua i Ierusalema. Faatau ai a latou tulaga e fai ai latou pisinisi, faatau ai manu, palapala. O le a la le mea lea na tupu? Na ona toe maua atu lava e le alii o la e le o la e le o tuua. Ia apa loa le alii i le vae, sasa loa. A. O lea la ou te mafaufau i le faafetauiga o mea ia e lua. O le faamagalo ma le susu. Ona agai loa lea o manatu i le tusi malosi a Iakopo, la e aumai ai upu ia, o le na te iloa le mea e tatau ona fai, ae le faia. O le agasala lena i luma o le Silisili Ese. Ia, a fetuunai, pei la e taatia mai ai i ina. O le mea lea e tatau ona fai e Iesu, taofi ai le agasala. Ae o le isi lea vaega o lea foi, o lana puapuaiga, aua ne i tuua le mea e tatau ona fai, ae faamagalo. Aua a tuufau, o lona uiga, o le a alu sese ai lava le Palemene. O le kuakua o lea tuli, 3 tausaga, 4 tausaga. Ua o le tuliesega muamua maua e leai se tapulaa. Ma na ou iloa foi le mafuaaga. O le tuliesega muamua maua, sa i ai le faaupuga se i se aso. O le mafuaaga na ala ai ona faaaoga le faaupuga lena se i se aso, leai se tapulaa. Ona i ai le isi mea e masani ona tupu, e umi loa se faasalaga faapea i se faipule, nofo loa ma faamavae. E manatua la faamavae, tapena le ia le palota laitiiti. Toe alu loa register, e toe sau ai, mea na e tupu i totonu o le 3 masina. E 3 masina ua uma ona fai le faiga palota, e toe aumai oe toe faatautau. O se auala la lena e mafai ona uia ina ia faaleaoga ai le se faasalaga. Ae manatua la, e faigofie ona fai i le tulaga foi lele na o le 2 tausaga. Ae afai e fai i se tulaga e oo i le faavavau, o lona uiga na ona omai lava ua maumau ua toe talia maua, toe faapea atu le faaiuga, a, o lea lava e tumau le iuga leaga o le iuga e oo i le faavavau. O le matua mamao le palapala o le mafaufauga na fai ai le mea lena. E fai la le iuga lena, se pei lava o le ao lau vaavaai atu i ai. Pei lava o le ao. Ae a o le tele lava o mea e faatu mai mea ua leva ona ou faitau atua ia faaiuga o mea ia e aumai e le Malo, e le Tamaitai Palemia ma lana vaega. O le taua la lena o lau tali lea sa fai. O lea matou te faamagalo, ae e le mafai ona tuua le mea e tatau ona fai, ina ia aua ne i toe tupu mai i totonu. Aua a na faapea e fai le mea lea e fai mai ai le toatele, se tuu le Malo e alu. O le a la le mea tupu? E tumau lava le iuga lea. E soli faavae ae tumau, ona e le i ai se isi na fesiligia. E le faapea foi na o matou e i ai le aiatatau, e mafai lava e se isi ona, e le tau tuua mai foi i le vaega lenei e fai. E mafai lava e se isi ona alu se i molia ia le Fofoga Fetalai Ona e sese le iuga lea a le Palemene. Se tagata foi lele e fia alu a, i se palota i le lumanai. A o lea ua vaai atu i le mea ua tupu i nofoaiga o lumanai. Lea ua exercise ai ma faaaoga le mea sese lea ua fai. O le lesona la i i, o lea ua faailoa atu e le HRPP ia Fiame ma le Fofoga Fetalai ma le la vaega, e matou te le tuua se mea aluloa, ae matou te iloa e le talafeagai. O tagata o lea foi e ilo ia i inei i le itu lenei. E matou te iloa ai le talafeagai ma le le talafeagai. E oo foi lea ua agai atu i le 42 tausaga. 42 tausaga, 42 tausaga atoa o avea au ma faipule faitulafono. E tatau la ona lava sina ou iloa o Tulafono na matou faua ma le agaga na fau ai Tulafono ma pasi. O se o se lesona lelei foi i nisi nofoaiga aua ne i toe faia ni teuteuga faapea. O le manatu loa lava o le vaega o lo o tu i le foe, e fai se Tulafono e taofi ai le Taitai o le Itu Agai ma se isi, e aua ne i toe faatalanoa ma le ma le au faasalalau, a pasi loa faakopekope. E solitulafono e solitalafono. Ua soli lava le vaega muamua na e sau, o le vaega lea i aiatatau. Ia e a foi e saoloto tagata uma o Samoa e faaali o latou taofi. A o lea ua taofi mai e se Tulafono soona fai faavavevave ina ia aua ai ne i faaalia ma taofi ma le ma le alii faipule ia Leaga.